Oraciones en el Salón del Trono, 10 de noviembre. Sonido de truenos. Cuando gritó, los 7 truenos respondieron retumbando sus mensajes. Apocalipsis 10:3. Padre fiel, qué profundos anhelos hay en tu corazón por revelar a Cristo en su plenitud. Anhelas hacer retumbar tu gloria a través de tu pueblo que comparte el trono de Cristo. Qué privilegio es asociarme contigo a través de la oración. Hay un profundo estruendo en los cielos y nosotros respondemos con nuestros propios estruendos. Dios, hoy sigo la corriente subyacente de tu voz hasta el salón del trono. No te escondes para quienes te buscan no puedan encontrarte. Nos atraes a tu presencia con misericordia y revelas tu corazón a quienes lo buscan. Anhelo conocer las profundidades de tus anhelos. Quiero orar para que tus anhelos se manifiesten en la tierra, tal como ya lo están en el cielo. Mis propios anhelos se mezclan con los tuyos a través de la intercesión, hasta llegar a la raíz de tu corazón y de tus deseos. Eres maravilloso, Señor. Eres digno de todo lo que deseas. Uno mi corazón al tuyo en intercesión, orando desde la revelación de tu palabra. Que resuene el trueno. Amén.